Varivarana ithumwui seihā kasā hi ngahānkāmiya. Aja ngathor ithumli refreshment ngarānmida khalei hi Soso Sirona khamina. Ana awui mirinli Varivarana awui seihā ngahānkāmihaowa, chiwui ningkashi sāda mida khaleina. Nathum kaikhana phaningungda leira, Soso hi atam akhali khamarda kazā kahaina. Ina doctor li vāyanglaga, mei mahailaga, ara awui chi raichao kahai chi theilaga, ana Varivarali ningshiya da kachithei sāda aja ana refreshment hi mida khaleina. Chieina Sosoli church wui ningkashi kachungkha phongshokda lei. Soso ishi women li ot sāda khalei, kala hili sānglāk eina pamkahaiya ishi Tangkhul shanao kathāna akhana. Ithumli Varivarana ngasokhami hi, seihā kasā hi Sosowui thāda mangahānkāmiser sālapai. Ithum kakhanang kakazā atam tharan chili. Kha ithumna kala kashi kala kathiwui khayuli kazat atam tharan chili, ithumli ngasozatmida khalei, ngayurmida khalei hi khipākhala da theihaiakha, ithum ning teokhavaiwui kala khanang khavaiwui maleimana. Varivarana ithumli thānmida leiakha, Varivarana ithumwui atam hi singmida leiakha, ithum mashimānmara, ithum ninghaklāk eina okthuisa kaji hi nathumli hāngkhangaina. Nathumna arui kazang atam tharan chili, lawn chili makhaotot eina leida khalei chi theisālapai kaikhana, chi Vareshi aya akha rāsakzālaga makhaotot eina haimihaowa da ashiwui principal azingzingli khaleipa, principal wui shina sāmida khaleipa china chi maringphālākla atang chi yangpamsai. Ithum Vareshiwui rin hili dharma kazat hi thāda church kakā, Bible kapā, fasting kasā hi mang maningmana. Kha achei arei kathei hila ithumwui spirituality akhana. Chieina miwuili zatlaga ithumwui apam shimpam kaji masākhamakhao, mathālāk eina yangkhami, chewing gum kasā shailaga, chewing gum akor chi shongfali hertākahai maning, kha akor chi nawui khaoli sanghai. Laga asham chewing gum chi shaikupaira chieina nawui khamorli khuishoklaga, khalui kahai akor chili khaluikhuilaga asham dustbin li kasang kasā hi, hi ithumwui dharma kazat hi chithei china. Ana hānga ili aruiwui principal wui shinapa china, athum hi Vareshina jilaga kathāda hithāda sāpai da, athumwui shitkasang hi thāla da hāngda leida chi. And ithumwui shitkasang hila ithumwui kharing kharak eina chitheida khaleina, ithumwui civic sense yaolei chang, hi khalei eina chitheida khaleina kaji hi ithum mamalaimasa. Ina pao kapai mahāshokranglakha, Tangkhul Naga Welfare Society Bangalore wui kathānabing marākāda lei to, athumwui vang seihā sāmikhavai leida lei. Ina rāk ashi kathāna saikora marākārang kaji thāi ajawui MG Road li marathon leihaokida, shongfa shunghaokida, pankahai khalei leira kha, kathāna rākāmikahaibing leiakha, khanganingkāmi kala nathumna pamda khalei apam chieina, sinyola maningmala ma. Okay. Oh, chungda rākāda lei iya, marākālākthu kaja kajina da. Okay, phālāk haira. Nathumna achichāwui apamli nganingda leiakha, ina Varivarali seihā sāmika, seihā sāsa. Varivara hili nganingda khalei mi saikora hili lumashanda yangmilu. Tangkhulwui mathun sāda ot sāki da nganingda khaleina. Athumna sā kaji ot hi hakmahālāka. Rārāda khalei atam hitharan hiliya athumna machuk khamachu, maphaning kasā otsakla kachungkha khuikāra. Athumwui pangshap eina mararmara. Kha nawui lukhamashan, nawui pangshap chi tāshungmiakha, athumwui otsin hi athumna kashunglāk eina singkashapra. Chieina athumli nawui thao neokhamei chi tāshungmilu. Nawui thao neokhami manga eina mithar onngasakmilu. Athumwui kaphaning chukkamachu hila chuilāk eina zatranu. Otsak hila aman leilāk kahai otsak, mina yanglaga ningyānglāk kahaiya otsak ngasāranu. Athumna kasā eina, athumna otsak manga eina, Tangkhulnaobing kala khongnainaobing hi sokhami samphanghaowa kaji hi ngasāngasakmilu. Athumwui ngachaili leishi khangarok, phaptā khangarok, chummi khangarok hi leiranu. Kala athum saikorawui lemmet talent hi kharuplaga, kazemlaga, Tangkhulnaobingwui vang, Varivarāwui vang da otram ngatharanu. Varivarā, Tangkhulnaobing hi nana athumli shichinmilaga, ithumwui mirin pheikar hi thakchui khameili khangkāmilu da poda khaleina. Nawui sokhami lukhamashan chi athumli arui eina phokta khanao eina tangda leimichingranu. Amen. Pammilu, ningshilāk haira. Kula maimiranu nathumli, nathum ot kasāli Varivarāna somiranu. Ithumna akhum, Bible akhum chi nganāngarum haira. Bible pāmina mathālāk eina pāmihaira. Hithāda mathālāk eina Bible kapā atam tharan hili yaruina munlāk eina nganāmilaga tamkhui shikhuilu. Bible kapā hi yarui kachungkhana nathumna pamda khalei apam chieina hili yangkākha, thāda leimamangli kapā thā china. Kha hili kānganinghaiakha Bible kapā hi kasak khalei china. Eina Bible kapā hi thāda lairik khangatei kapā thāda machila, kapā atam tharan chili Bible wui kakhalat hi khuikashok hi leiki kajina. Ishi Bible pāmipāwui aja kapāda khalei chi mathālāk eina kashunglāk eina pāda khaleina. Nathum munlāk eina nganākhui kahaibing china sokhami samkaphang ngasāranu. Ana pākahai akhum chi, Peterna Jerusalem Church li pao ungkhami chiwui khararchanna. Jerusalem Church hi Jehudinao mang sāsā china. Chieina Peterna Joppa li vālaga Gentiles wui shim, Cornelius wui shimli vālaga vāzanglaga phakazāla phazāo. Chiwui vang eina kuikazā kahaina. Khiwui vang eina Peter, Jehudinaona, Varivarana kapangkhui kahaiya miyur, nana khisāda khamakhao mangda khaleiya Gentiles wui shimli vākhala kajina. Vareshi haophok tharda atam tharan chiliya, ishiwui Vareshi rin hi Gentiles naobingli vāra kaji hi mi kachungkhana matheisāmana. Jishu Khristana kasoi, okathui achikun matida kaji. Kha awui sākhangathabing hina, va achikun mati jiakha athumwui ningli Jehudi da phaningda leira. Ma Jehudibing, Gentiles bing, Vareshiwui shimkhurli rāzangra kaji athum maphaningda leimara. Chieina Peterna Cornelius, Gentiles nao akhawui shimli vāzang kala henmeida vāphazai kaji shālaga athum maringphāthui. Jishulila awui ringda leiakha alila chithāda phenpapamdala Phariseebingna. Khiwui vang eina Jishu khajana khalokbing, morei kaphungli, kaphungbingli ngasoda phazākhala da Jishuli phenda. Jishuli kaphen hi kateokha paimeilui jina. Kaja Bible na shenglāk eina mahānglala, Jishuna table akhali pamngarumlaga phazāda khaleibing, khajana khalokbing kala morei kaphungbing chi Jehudibing da leira. Jehudibing eina tangda morei kaphungli ngasoda phazai jiakha complain sāda lei. Chithākha mishanli makazang Gentiles naobingli ngasoda phazai jiakha chiya kahenna kahaina da. Chiya phaninglala makakhui vākahaina. Ithumna Jishuna Romewui shipai shākha kathāna akhawui rao akhali raikhami khararchan chi ithumna phaningungsa. Lukwui akhum 7li zangda khaleina. Jishuli vāho chieina, Jishuna awui shimli vāra da shongfa zatda leilakha, shipai akhavāpa china, "Ojā, na marālu, nana kasolu," china shappai da hānghaoda. Chieina Jishuna awui shitkasang chi yanglaga tui chi nganālaga Jishuna yāngungnāhaoda. Hikathā shitkasang hi i pangda matheimana da Jishuna hāngda. Aruiwui shipai akhavāpa hi athum chi atamwui zat zatna bi jihaora lei, kasā khavai kathei shipai akhavāna wo. Kajiya, ana thei Jishu hi Jihudiwui rabbi, ojā kasāda Gentiles awui shimli rāzang kaji hi Jishuwui vang saka, khamāng akha ngasāhaora, mina ngazekhaora, kaji ana thei jina. Chiwui vang eina ana iwui shimli marāzanglu, nana tui chi hānghaiakha shaphaira kaji chi jina. Jihudi akhana Gentiles wui shimli vākazang chi māng jina. Phazāluiakha māngmei kharlui kahaina. Peter wui vision li sāyur, vāyur hi kachon akahak akhali thāda tālaga, kazingram eina tālaga ali shaothatshailu kaji hānga. Kha ana, ai, hikathā makathar hi i masāmana da khanāhaowa. Ali kathumshida shailu da hāngda. Bible liya kathumshi kajiwui kakhalat hiya kakashunga mashingna, kathum hi. Kashunglāk kahai mashing, kala ot sāki kaji mashingna wo. Chānsam sāda Mosesna Pharaohli hānga, Israelnaobingli lamhāngli kathum thangwui vang Proholi khorumkhavai chiholu, kathum thangwui vang da poda, khorumkhavaiwui vang. Prohona Samuel nganuida leilakha kathumshida hoi, ngayāshong chi. Chieina Khalatluiwui akhum 16 chili Hebrewnaobingwui phanit kathum zangda lei. Jishuna a thi kaji hi, thira kaji hi kathumshida marāna. Kala kathum thang chili a ringluishita. Bible li kathum jihaiakha complete kasā, kashung kahaiya mashingli kahāngna. Da kashung kahai mang maningla kha ot sāki kaji. Jishuna kathum thangwui thili ringkālaga ithumli mirin mikhavai ot sākhavai khalei chili kahāngna. Peterli Varivarana, ina tharhaira da kahāng chili, nana matharmada mahānglu. Tharmiser kahaina da Peterli Varivarana hānga. Chiwui khalatpava Gentiles bing hila ara Varivarawui shimkhurli zanghaira. Khamāng hi athumwuili maleiluimana kajina. Miyur makhailu kajina. Tangkhulnaobing hi mili kakhai hi ithumwuili thāda zatnalāka. Ramli jiakha iwui shang, nawui shang kakhai chi lei. Ram eina shokakha iram, naram kaji lei. Ram eina kānshokmeiluiakha zingsho, zingtun, atungshong, azingshong kaji hi thāda kakhai leidalei. Tangkhulwui ram kānshokhaiakha Maonao, Kabuinao, Kukinao. Henda tampakli tākha Tangkhulnao, Meiteinao, Mayangnao kaji hi thāda khai kashok hi ithumwui thāda ashili kazang thāda ithum hili khaleina. Kha ithumna theiki kaji paova, ithumna khaida khalei hi ithumna kakhaina da. Varivarava makhaimana. Varivarawui miktāliya ithum hi shimkhur akhana. Tangkhulnaomang hi Varivarāwui sakrin khuilaga kasem maningmana. Khangatei yurla, khangatei mila Varivarāwui sakrin singlaga ringda khalei misera. Atam akhali Nagalandli ishi Tangkhulnaoli kachungkha renga. Naga tribe khangateina. Khareng mang maningla, kalashilāk eina ishi Tangkhulnao manglā shimānkahaila kachungkha leipapama. Hili leida khalei ithum kaikhawui ngasotnao, shimkhur, theisā, pastor shimānkahai hi leipapama. Ina iwui Nagaland ngasotnaobingli hānga. Thangkha ishi Nagawui history khakapi atam tharan hili, hiwui chapter hi, hiwui akhum hi khayā malālāk kahai akha ngasāra kho nathumwui vang da kahāngna. Nagalandli pamda khalei Nagalandnaobingwui vang, atam chi mai makakā, yanglala, khananglala, upai maleilui kajiya chapter ngasāra kho da kahāng. Khiwui vang da, Tangkhulnaobingli rengda leida leilakha, sāthatda leida leilakha, Nagalandnaona chi mathālu kaji kahāng leihairala? Nagalandwui longnala, church nala, association nala, hi mamashungmana, chi mathāpaimana kaji kahāng leila? Individuals akhanava khanina kahāng leida leira. Kha ina kathei tangdava atung level eina condemn kasā hi maleimana. Leisālala ningtongda kasā hi maleimana. Chiwui vang eina makaphā ot kasābing china phonglāk eina mangachila sākashapmana. Naoda ishi Nagawui history kapi atam tharan chili, Nagawui mibingna chi yangunglaga athum khayakra. Khiwui vang ithum kasā eina pamhaoda, Tangkhulnaobingli chotngasakda khalei atam tharan chili ithum kasāda kasā eina pamhaoda kaji leida leira. Ithumna mi khangateiwui eina mashun ningkachāng thāda, ithum Tangkhulnaobingla yur khangateili mashun hiya miphalungra. Ukhrulli pamda khalei yur khangateili ithum mashun miphalungra. Bangalore li zatlaga ithumli chipatlaga ithumna police li vāya. Kala North East Forum li vālaga mashun chi samphangkhavai vang sāya. Chithāda sāda, ithumna mashun ningkachāng thāda, hili ningkachāng thāda, iramshongla, iramshongli leida khalei mibingli mashun hi miphalungra. Athumla Varivarāwui nao sera. Athum hi makathar, makakashunga mi maningluimana. Achonthang chi Goa pāshina phongkashoka magazine akha ina pākhui. Ajakum phongshok leira. Goawui Tangkhulnaobingna. Chili Nandita Haksar da human rights li ot sāda khalei Sebastian Hongrei shi apreiva, ali interview kasā kazanga. Chieina Nandita Haksarna ithumli machinmida khalei, Tangkhulnaobingli machinmida khalei khikhala jiakha, nathumna pamda khalei apam chi mibingli ngasolu, ngashiklu. Awa Tangkhulnaoli fuvāida ishi Tangkhul mentality thei jina. Ishi mi khangateina tāthuihaora, mi khangateina manganaimara da leida khaleina. Kha ana, nathumna pamda khalei apam, Bangalore lila, Goa lila, Delhi lila, Chennai lila, ngasokhavai sālu, ngashikkhavai sālu, phaptākhavai sālu, kaji hi hāngda khaleina. Ithumna mi khangateili, ithum leikashi thāda athumli leikashi atam tharan chili, ithumwui Vareshiwui machu hi shok jina. Ishi Bangalore li yorla kayākha leida lei. Yorla hi, hiwui matang eina ithum sokhami kayākha samphangda lei. Yorlabing akharabing hi Mayangnaobing, Shapshinaobing, Meiteinaobing sera. Athum eina ithum kayākha tamkhuida leida. Lansinwui ponglila, ningkakāwui ponglila, khangachonwui ponglila, katam kashā ponglila, ithumna kachungkha tamkhuida leida. yur khangateiwui eina. Kala Tangkhul mayarnaobing, yur khangatei ngalākhuibing, apreivabing einala ithumna tamkhuipai kachungkha leida khaleina. Hithāda khaida khalei hi chang, ithum, athum kaji hi, hi ithum ngavātā kahai, khalātā khavaiwui atam rākahaina. Ithumna chiwui mentality eina leiakha ithum mangā mavāmara. Kha Khristawui ningaipa chiya, ithum katonga saikora hi Varivarāwui nao sera. Chithāda ithumna khuiakha, athumwui eina ithum tamkhui kapai leira, ithumwui eina athum tamkhui kapai leira. Peterna Jerusalemli vālaga awui khararchan chi hāng chieina, ridava ali phayet sāya. Kha ana khararchan chi, Manglā Kathara china hithāda sāmihaira kho da hāng chieina, ali kaphayetbing chila kasā eina pamhaowa, kala Varivarāli masotmi da hāngda lei. Ithumwui mirin, Tangkhulnaona yur khangateili khangaso hi eina, mashun eina khangaso lung hili, athumna ithumwui eina tamkakhui shukhui sāranu, kala ithumnala athumwui eina tamkhui khui sāla, shukkhui sālaga, ithum saikora Varivarāli masot khami hi ngasāranu. Amen.